guys, good morning. Sui basa do si mukhang mukhang suya kho. Mai okhoi ma hai wngwi tong kho ba. Bread chai tong. Ama chwla bo. Ama chwla bo tak thangnai hin jugalwi tongo, bara bo thangnai hin. Yang lama o muikhum hapro perjak bo himya phuru baba sao hwnkhe ba bono bwswk khan perjak nai phaiman ta. Nai tongbai ja. Le or jaga thusa, oro kaisa yang tei kaisa tongkho, teibo rutuk khe manai ta hapa aste aste rutuknai tongradi. Ama tor thangbai se ma khulai sinai. Age chini oro teibo kwbang kwbang per ta, tabuk se harok tangjama tangjama peli yang peli ha le auto bo sok phaijak. Ama tor thangani yang saklai khe thang muchungjak tiya. Le ama phai tong ha, baba khe ongkolok ongkolok te. Ama thangnai le ha he, kande muchungjak tongkha tang baba ba. Lupa bai, lupa bai, lupe bai ya khota. Na, habla khe swkang mas nai ro, swkang mai ro philang kha. Ang khe kok nai. Kha, kha khe swnam jak. Lupe bai ya kho. Khana ro hai ma phinai ka. Ta pura lus lupe bai ya kho ba. Balok hai ha ro. Han bang pe hangko. Pe ro. Ko ro ro ro. Oh, han bang ko hangko. Chalai sa. Pistol ko. Tong se khuri. Hai, bla bla, kat ya. Buphang yarwng rokni bagwi se khorthok yo. Aswk ma rw 26 khan. Le. Nade, chini mukhang ma vlog. Sojaya khe kaham kaham khe ma hangkhe ba, uff, bwswk naithok kha mo. Amo khulok ra di. Amo khulok ra de. Tha de nosto wng paila. Ang kha tha bolong. Tha bolong bai. Tamo se dalok hin sakamo. Ha? Tha bolong bai? Thakung. Thakung. Thakung le bahai ba? Ei, pek pek to ha khulok rogo di. Nko. Jesmon bolong ni mui jinis no hwnka khe kotor kotor chana nang. Mui yang thung, ha bolong thung, mo yang thung, kotor kotor chakhe best. Hingke omo chalai sina. Omo no phungo sungnai hi tongma si tha bolong no. Hapa sungdi aka dipor sungsinai. Ta phungo omo no chagra sina. Go thakung phunuk sidi ko bo mo bo. Tung hai hai si ble. Omo tha bolong na ble. Omo tha bolong le. Tei nwng siniya ka. Keji sas kaya bo keji kajak hi phali rohorjak. Hamwi sai tama lang thung. Keji kom kom rohormani. Si tramani hijra hai khe. Mui rok mola hamba mai chalaigra ta khe phuaini le. Masa si sungsio ang khe se sungliya. Ang khe norok bukhrai norok phala ha twi rok khokna rwla ha twi rok. Koi to ha omo kitai twi rok dai to ha hwnkhe ba bo mui sung ha ta. Ya, omtwrwk khe mui kwchang rok tongno phunuk bai gra. Ang khe wak thwi, ang khe chaliya. Miya phuru ni. Phatar berma bwtwi. Omo hwnkhe mangso. Nele baba mok rogo se sei narwgo, bati o sei narwkya khe se mok rogo dai narwgo. Omo hwnkhe twmang bo mairang pola pola. Omo miya pohor ni mulai mui. Mulai mui. Aswk no tini ni mui. Mai chabaiwi dudh nungra tabuk hwnkhe kisa. Slice tongma ba slice tongphuru kaisa jang dudh nungjago. Omo hai 10 taka slice no khaljak, 20 taka, 30 taka hinkhe rak sajak ya de. Omo khe norok. Mo anda? Dud. Mo nungwi paisa bagano se ma thangna seat. Nung le ani. Seat pherenani. Nung le ani. Jora rosidi kana. Songsa rojaya mungsano. Ang simi sini roi nung hako, nol sini roi nung ya khe ba. Dud nung tong teo tete bwsa. Sras na chapai di ni batana rojak ni yede. Nai jani Meesho ni ri tabuk sok phaiwi khulogwi nai phailai duro. Chini pungsa twi kangjakmani. Latrine no hawi se twi nung tong sio. Nung khai phaina. Le ani ri kwtal bahai wngjak kha. Bomo naithokjak kha comment khai sabai. Omo le naithokjak kha, omo le naithokjak kha. Ang khe omo naithokjagwi tongkha simple khe. Mas naithokjak thaliya ri o narok. Kaslwi sakao khe hai se wng nai la ha. Omo hai design rok waisa bo chungjaya kho hi. Order roi namani ka. Yang yaktugo bo yang lace thepajak. Yang bo kaslwi ganda ganda bo tongo. Urna hinkhe naila kuphur ma khe hajak riyo. Buri chwk rok twi thok sing sio, ani nokni nai buri twi thok sing sio. Twsi naithokjak liya. Suit hinkhe le. Omo hai ta. Nele sin tanki sita pita sing tonglang kha ma hunai. Twi phai tongha twi khograno. O supply no yang swlang thangnai. Omo seleo twi khogani. Le rubber o line rwbaijak se ang. Le rubber line rwbaijak. Le yang bo line rwjak. Yang bo line rwjak. Le takhok bo kari rwjak. O nuka rok khe suklai jaya khoka. Pungkhi mangno. Le oro sota bai ang omo khogo twi. Seleo. Oro khogwi luwi direct direct hata noka tigo. Sana plan idea. Nok suklai tong tamo khe. Dula bali wngwi paka rojaya bele haini bangwi. Dula rok wngmani se tasa sidi. Oro se tei pungkhi sa khi khi phai khoi hi. Kepengma kepengma khe. Kasa kagya. Is nok siro sora baila. Tha hele hangke no hi hai mani ang naisiri phaio. Bahai. Hi. Motok bai yak rok. Biko ang ba ma hai sing je bole. Motok bai ang khi yak rok tha hele kheno. Kumya. Bini kheno hai sing tiko ako. Tha bolong hinba bolong bahai ni. Sela rwngmani kaham khe sa si sori maya nai. Hakhe sa rwbai nai. Sung maya rwngno. Sung maya rwngno hakhe sa rwbai nai. Sanya. Sobo sobo tha bolong thokjak comment khai baidi. Tha bolong rok sini sel thang ko bwla. Bazar thangma se 5 taka dam biscuit char phaijak. Boso si kaila jira bahai. Kaila jira bahai he he. Biscuit ni bumung se jira. Jira biscuit. Mangso mosdeng khalai nai tong le. Phunugra diye. 150 taka ni bai tongmani. Baba no chanai de biscuit roi gela. Pani puri chalai tong. Thok le bono mosdeng si. Thongjak bahai khe. Thohano. Pani puri phalnai nogo thangwi 30 taka ni tan naliya hima ma songnai himani thohamno. Thok ble na. Ami no mwrwgwi mai charwi tongo. Maya mui charwi tongo mui. Bo mai chaya mui mang chao. Chini ami khe mai chaya mui mang chao sak kwrak mani. Manyo, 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 wngkha. Manyo. Mwrwgwi ma charwo ya ami kosom tongo chwla. Mwrwgwi charwi ma tongo. E ami kosom yang kharwi thangkha. Sek segwi chajago. Butua ma ami. Manyo, manyo. Mangso chao nwng, mangso. Mangso chao nwng. Chakra wngkha si lab kwrwi ni se maijak teha.